Ne sad, idiote, berem Porschea! Brže! Ajde! Otvori se! Ajde, mali, ajde! Juš sakate... Siđi dole, Kidaro mala, šta si se usro, a? Makni se, brate, krvi ću mu se napit! E, sad ću te potrgat! Frero, pusti me, buš mi ruku iz čupo! Šta si mi rekao za gormite? Aj naleti, aj, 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 brodo ti mokni se! Šta me vučeš, starike, nisi čuo šta je rekao? Sam još jednom to resi i razmontirat ću te ko skelu. Ogledalce, ogledalce, ružan sam ko ku... E, znam mi se da ti ovo mesto bivša. Sve jasno, kapetane. EJ! Šti normalan, konju jedan, odi u ku... Papa!